pričati. A ti jarane Uzeire nemoj slušati. Neka ostane među nama, reći ću ti ja. A ja tebi kažem, nisam ničija kutija. Nija, svašta. Još što. Lijevo, desno, desno, lijevo, tjesno mi Sarajevo. Uzeire, jaraniko moja, drago mi je vidjeti da je vedra čehra tvoja. Kako vedra bolene momo, pjevam od muke. O, Zeire, kakve muke. Idem do općine, a ne smijem prazne ruke. Zeire, a što? Da im nisi, ne daj Bože, šta dužan? Ma nisam dužan, zato sam ti tužan. Hoću da podnesem zahtjev da dogradim jedan mali sobičak, a da ne kažem šta. Pa bezbeli treba da izvadiš nekoliko papira. Evo, vadi mi 2 godine, nemam živa mira. A to nekoliko, to ti je hejbet. Ne treba ti jedan papir, nego 25. Molba ova, molba ona, regulacioni plan, potvrda od mjesne zajednice, potpisi od komšiluka, vjeruj mi, prava muka. Puno, brate, tih papira ima li još? Ima još koliko hoće. Treba naka čestica. Nekakav ZK izvadak, pa ga izvadiš, moraš poći pred sud ko da si pošao na uranak, pa neka geodetska potvrda, pa od struje, pa od vode, pa ti vidi moj rode. Vala, nezgodno. Ne zna ko to nije iskusio, a tek sam ti poslije nagrabusio. Ja s tim papirima do općine, ma neće ni da me prime. Pa zato u opštinu ne smiješ praznih ruku. Šuti, ne prisjedaj mi na muku, nego znaj, ponio sam puno para. To ti je korupcija, jaraniko stara. Tako kažu oni iz Transparency Internationala. Zato nam kažu, ne daju ni vizu, da im ta navika ne pređe od nas, ma ne puštaju nas ni blizu. Eto ko, oni su čisti, jadna majko. Čisti, nečisti, to ti je tako. A što misliš da mi malo podmažemo i toga iz tog transparencija zbog tih viza? Ide bolan, oni su to i izmislili. Reći će tebi tvoj Uzeir, mi smo za njih u tome male bebe. Nemoj mi ništa govorit, nema potrebe. Znam ja to više manje, ali oni to zovu lobiranje. Šta se ti praviš ko da nisi od tog posla? Pa jesi li neki dan dao doktoru pola plate? Jesam, moje minate. Nego, ako hoš, pojdi sa mnom. Idem pravo da lobiram u općini. Neće me uhvatit, ništa ne brini. Pa idemo da nastavimo u mesari lobiranje. Da nam špilja reže šnicletanje. Pa idem da lobiram na fakultetu za neki ispit za malog. Pa da lobiram u pošti da Mićo izda nalog da se šta ušićari. A možeš zamisliti koliko kad se lobira ušićare oni političari? Ma džaba him, veliko lobiranje, velika muka, nego hajde i da izlobiramo da nam kod Hodžića stave više luka. Vidio sam luka i im je puna bašta. I da dobro napare somun. Svašta. Ja šta?